amiguitos, ¿cómo están? Bienvenidos a un video más. Hoy día les vamos a enseñar cómo hacer un pastelito. Aquí tenemos los ingredientes. Tenemos un slime. Lo vamos a poner en estrellita. ¿Sí? Y aquí aplastamos. Y después lo ponemos en la licuadorita que tenemos aquí. Y le aplastamos a este botón que viene aquí. Ven, vamos por arriba. Vamos por arriba para que se vea. Y ahora vamos. Esta cosa se cae como rana. Vean bien. Les voy a mostrar la diferencia. Ven, ahí está. No se mueve nada. Y ahora, ven. Por acá. Pongámoslo así. Y así se licua. Y ahora, apagar. Y pongámoslo en el plato. Y lo hacemos una bolita. Una bolita pequeña. Así. Y ahí lo aplastamos.